Салам алейкум. Салам-маршалла ду сан къоман вежаршка, йижаршка. 24 шо хьалха хӀара буьйса. ХӀетахь 22 шо хан ю сан. Иштта цхьа чиркхаш тайна бодане Ӏаьржа буьйса яра иза. Эвлисте гӀала буьйна новкъа девлла. ТӀейогӀу гӀовгӀанца бен хезна йоцу шок тоьхна сацийча, Цоьцалара вахьайогӀуш самосвал КамАЗ яра. Цу тӀе хьаладевлча, Цоьцалара кӀентий бара гӀала вахьабогӀуш. Дера, кӀел шо даздан бохуш ма бацара уьш дона. Масех карахь шалго топ йолуш, цхьа шиъ дона диг долуш вара, цхьаъ бен танк дуьхьал кхуссу йоккха граната йолуш вацара. Дукхаберш куьйгаш дайса. Хьаладевлча салам далур доцург кхин дист ца хуьлуш, гӀала вахьакхечира. Маьрша ваьхначу стагана чӀогӀа буьрса еанера кхин буьйса. Шаьш ницкъаш арабаьхна ца хила витира. Цхьа да воьхна а вацара. Некъа чу веана мостагӀчун оьгӀазло йоцург, буьрса оьгӀазло йоцург, яхьаш тӀехь кӀентий кхин гуш хӀума а дацара. Тахана бага ваьшна тӀе, мила мел ца ечо, вай къоман хьолах кхаьччу дийнахь, вай массарна а и дагалаца лаьара суна. Муьлххачу онда пачхьалкхан эскарна а дозалла хетар долуш, цу дийнахь юхана йолу Майкопский бригада юьхьаннара дац суна тахана хьалха даккха лууш дерг. Тахана вайх кхаьчча долу пачхьалкхаш, адамаш, дӀахьажа а ца баьхьаш болу Россина онда бӀо чугӀоьртинчу хенахь, кхин богӀа а ца богӀуш, аса дуьхьал арабовла баьхна болу вай кӀентий. И ду, доьналла ду вай къомехь долу. БӀешерашкахь маьрша кхиъна кӀентий хиллехь, Сибре газа, Сибрехь лайна шело, мацалла, хало йийцина, дайшнанош дегнаш дузийна чкъор дара иза. Шена тӀеманаш ца гинехь а, бӀешерашкахь тӀамо дахчийна долу къоман доьналла хьуьнар шен цӀийца шега хьакхаьчча. Дала сий дойла цу дийнахь хилла болчу, оцу гӀазотехь хилла болчу кӀентий, тахана цӀахь балахь, аренца балахь, бакъ дуьнен чохь болчеран гӀазот Дала къобалдойла. Цу дийнахь а мостагӀчун дуьхьал араваьлла хуьлийла иза, я маьрша Ӏаш, оцу мостагӀчун къизалла кӀел нисвелла хуьлийла иза дона. Диц ма дойла-кх вайла и де, и санна долу денош. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.